Tá mé híon ar bís mar inis tá muid gala dhéanú óran. Tá dúil mhór agamsa sa ceol agus san aranaíocht. Cad fiad híon. An mula sugad go bhfuil na mílte óran galanta a tá mar chuid den cultúr saibhir atá agin sa tír seo. Thosaí mise ag foghlaim óran agus mé ionta ág. Cuid den na hóireann is fearlam na ma dhéile mar, óró siad a bheit hawala, casaí an túgain mar hampla, ach inniu beimiid ag foghlaim go dé sin don té sin. Is óran gasta bríomhar é seo atá rólas ag cuid mhór daoine. Arga me sin is ar na focail le chéile. Go dé sin don té sin. Rathimid fríd na línte a lig agus heaglaid iad a rá i mo dhé. Thuí mé haníanaí is gíl mé má bhá. Thuí mé haníanaí is gíl mé má bhá. Ar chuig fanta airgid is ar gcinní uí óir. Ar chuig fanta airgid is ar gcinní uí óir. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir. Ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. An sin tá aithre an. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir. Ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. An óhaid ar fad. Anis, ceolthaí me se fríd an versa seo agus heaglann é a ceol le chéile ina dhé. An bhfuil tú ré? Téann sé mar seo. Thuí mé haníanaí is gíl mé má bhá, ar chuig fanta airgid is ar gcinní uí óir. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir, ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir, ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Nach bhfuil sin galanta. An bhfuil tú ré han é a ceol lam an tam seo? Inné a trí. A híon, a dá, a trí. Thuí mé haníanaí is gíl mé má bhá, ar chuig fanta airgid is ar gcinní uí óir. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir, ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir, ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Bhí sin galanta ar fad maithí híon. Leis, tá coppla rud ionta táhaita le bheith smuoine orthu agus tú ag Ábhar óran. Ar dis, Jan cinnte go bhfuil tú ag oscailt de bhéal mar is ceart, sa dóigh is go bhfuil na focail ionta suliar. Rud eile atá ionta táhaita ná de aia úsáid chun an scíal a insint. Chomh maith le sin, cuid sí an sin leat agus tú ag smuoine ar an scéal, bheith cibhnú ar na focail ar fad. Agus rud eile atá ionta táhaita ná bheith ag analaí mar is ceart. Ghlac anal mór ag tus an líne sa dóigh go dtí ghlaid an líne iomlann a rá, gan anal. Nis, bí ag smuoine ar na rudaí sin agus raithimid fríd an órainn ar amhain eile le chéile. Thuí mé haníanaí is gíl mé má bhá, ar chuig fanta airgid is ar gcinní uí óir. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir, ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Ma ólam an targid is ma bhronnam an tóir, ó cé sin don té sin nach muineann sin dá. Galanta ar fad. Nis agus tú sa bhaile, heag le clachtú a dhéanú ar an óran sin. Tá coppla versa eile an, mar sin heag lead iad sin a ólam chomh maith. Buin sult as an clachtú ar fad agus as an cheol.